Þá var næsta mál á dagskrá, það er kafli 12 sem fjallar þessa aðskildu þýðingu. Og það sem við verið að tala með aðskilin þýðing er bara það að við tökum í rauninni, við erum kannski með eins og við, ég ætla bara að taka sem dæmi hérna þetta forrit sem við vorum með, sem ég setti inn þannig sem heitir Hringur. Hérna er klassin Hringur. Ég ætla kanni að opna þennan, þetta forrit eða sérst. Sérst, hérna erum við með eitthvað forrit, þar sem ég hef hvað yfirlýsingar hluta að klasa hérna fyrst. Og svo er eitthvað main forrit sem er að nota klasan og svo er fyrir neðan einhverja útfærslur á föllum í klasanum. Nú, það gæti vel verið að þessi hringklasi var eitthvað þræl hagnýtu klasi, þannig að fullt af forritum vildi vera að nota þennan klasa. Og þá er í rauninni eðlilegra að við bara tökum klasan og höfum hann í rauninni sem eina einingu og getum svo bara látið öll hinn forritum vera að nota hann. Og þannig við höfum klasan sem sér einingu og main forritið sem sér einingu. Vegna þess ef ég hef klasan sem sér einingu þá get ég þess vegna búið til 20 forrit sem allir vera að nota þennan klasa. Og það verður frekar óeðlilegt að við myndum alltaf kópir allan sorsin fyrir hringklasaninn í hvert einasta forrit. Svo viljum við breyta hringklasanum og þá þurfum við að breyta í öllum 20 stöðunum og svo framvegis. Þannig að það er það sem þessi aðskilda þýðing gengur út á. Við lítum á venjulega einn klasa sem eina einingu, svo getum við verið með einhver main forrit sem er að nota klasan og það er þá bara önnur eining. Hugsanlega getum við verið með main forrit sem er að nota 10 klasa. Og þá er bara hægt að vísi, ég ætla að nota þennan og þennan og þennan og þennan klasa og svo framvegis. Nú, ég ætla að setja þetta upp, þannig að þetta verði sem sagt með aðskildu þýðingu. Þannig að ég ætla bara að byrja á því að gera, þannig að stundum við þetta dæmi landklassan, það er nú ekki rétt. Hérna þannig að ég ætla að byrja á að gera, ég ætla bara að kópera allan textan hérna sem er inn í þessu. Þannig að eigi þetta. Það sé að kopi á það, svo ætlum ég bara að fara út úr þessu og svo ætlum ég bara að ræsa aftur upp CodeBlocks og nú ætla ég að sem sagt búa til project utan þetta. Þannig að ég ætla að segja hérna File, New, Project og ég ætla að velja þetta sé Console Application. Af því þetta var, ég var ekki með þetta sem project áður, segja svo hvað next, þetta er C++ for it, next, ég gall þetta bara eitthvað HR1 eitthvað þínlíkt og það fer, hann setur þetta inn á eitthvað C-deb hérna slóði, ég ætla bara að leifa þess að vera þar, ég veit nú ekki hvað þetta deb er en segjum að sé það bara, svo segja next og finish. Þannig að nú er ég bara að búa til nýtt project eins og ég hef gert áður. Finnst hún reynda svolítið lengi að þessu? Ná hún til að koma með hérna, ég hafa vanta kannski hvað heitir þetta sem maður hérna til hlýðar sem að hvað segirðu? Já, hérna er þetta komið. Svona, þá kemur þetta hérna og hér er eitthvað sem heitir main forrit og ég ætla að byrja á því bara kópera þetta inn í þetta hér, opna þetta main forrit hérna, setja bara allt dótið sem ég var með þennan hringklasa þar. Þannig að ég er bara búinn að taka þetta hringdót og setja sem project í staðinn fyrir að hafa þetta inn í bara einni skrá eins og þetta var. Ok, síðan það sem ég vil gera að ég ætla að segja hérna þetta main.cpp það á að vera skráin sem endar bara með main forritið og ég ætla að bæta við klasa inn í þetta project og segja hérna annarkort file og new eða bara hér líklega new file líka new file og ég segja hérna ég ætla að setja inn nýjan klasa hérna þannig ég segja bara new og class og
Þessi klasi sem ég ætla að bæta við, það þessi hringklasi, hringur. Og sko, ef við værum að gera þetta frá grunni, ef við hef hérna, sjáðu hérna, er smelt í has destructor, virtual destructor sem við erum ekki búin að fara í, hérna has copy constructor, has assignment operator, þetta er bara það sem ég var að fara í rétt áðan. Sett, ef við myndum vilja hafa þessu í föll inni, hringklassin var ekkert með þetta, ég ætla að sleppa þessu, en hún myndi setja upp svona drauga þessu fyrir okkur, sko, ef við værum að byrja á þessu. Það skiptir svo sem ekki öllu máli að ég ætla að kópir yfir þetta. Ég ætla að hitta virtual, svona. Og ég ætla að segja hérna, header and implementation file shall be in the same folder. Þá þarf ekki verið að vísa á folderana. Header and... Svo segir við hérna að það er einhver hásk header file, hann, þetta væri eðlilegt að kalla hana ringur.h, sem sagt, það sem að skeður, ég kannski fór ekki út í það, ég sagði að við ætlum að hafa ringklassan sem eina einingu, í rauninni er það tvær einingar. Þetta yfirlýsingin, klass yfirlýsingin, hún fer yfirleitt í eina skrá sem að fara nafnið, væntanlega nafnið á klassanum.h, útfærslurnar fara í aðra. Og hugsunin er sú að það sem er í yfirlýsingunni, það er það sem notandinn þarf að sjá, það er það sem hann er að nota. Hitt sem er fyrir neðan útfærslurnar, sá sem er að nota klasan, hann hefur ekkert að gera við að skoða hvernig þetta er útfært. Og við gætum þess vegna falið það, þannig að hann sagði það bara hér. Þess vegna fyrir að, annars vegar það sem notandinn þarf að sjá, hins vegar það sem er útfærslan sem notandinn þarf ekkert að nota. Og þetta sem notandinn þarf að sjá, það fyrir þessa skrá sem heitir .h, þetta hringur.h og það sem að útfærslunar fara í þetta hringur.cpp hérna. Þannig að nú ætla ég bara að segja hérna create á þetta. Do you want to add it to the current project? Já. Svona. Og svo segir bara ok. Sjá, nú erum búin að búa til þarna komin hérna tveir flipar. Hringur.h og hringur.cpp. Í þetta sem heitir hringur.h þar ætti yfirlýsingin að fara. Og ef við skoðum hvað stendur núna inn í ringur.h þá erum búin að setja einhvern svona drög fyrir okkur og hún hefði verið búin að setja drög með hérna copy constructor og destructor og einhverju fleiri ef við höfum valið það. En ég ætla svo sem, ég er ekki að gera þetta frá grunni í áðanan klasa en ég ætla bara að taka það sem er í klasshlutan hérna í yfirlýsingunni klassringur og seta það þarna. Þannig að ég ætla að fara hérna í mainforritið og ég ætla að taka það sem er hérna í sem sagt klassringur hérna, taka þennan hluta. Ég ætla bara að kötta það og seta það inn í þetta sem heitir ringur.h hérna. Og það er það sem háskráin inniheldur. Það hún inniheldur sem sagt hérna hún inniheldur yfirlýsingarhluta klasans. Nú þið sjáið að hún er búin að bæta þarna við eitthvað sem heitir if and def hringur h define hringur h og svo og ég setti þetta klass þarna fyrir neðan það og svo kemur hérna eitthvað svona end if hringur h. Það sem að þetta gerir, þetta er svona stýringar fyrir í rauninni forþýðanda. Málið er það að í einu mainforriti, ég geti til dæmis verið með einhvern klasa sem heitir persona. Svo geti ég verið með klasa sem heitir nemandi sem hefur erfir personu. Og svo geti ég geti verið að vísa í þennan klasa sem heitir persona margoft í rauninni. Það geti komið margoft skilgreiningar um að þessum klasa persona. Og en það, þegar að þýðandi fer af stað, hann hefur svona bókaldi yfir hvað er orðin frátekin nöfn, hvað er til fyrir og í fyrsta sinn sem hann myndi koma að þessari yfirlýsingu fyrir klasan persona, þá myndi hann bara þýða það voðalega fínt. En síðan ef það kemur aftur yfirlýsing fyrir klasan persona, til dæmis sem hluti af klasanum nemandi eða eitthvað þínlíkt, að þá myndi hann segja, já heyrðu, nú ertu að búa til nýjan klasa sem heitir persona, en sá klasi er til fyrir. Það er eitthvað villa í þessu hjá þér. Sem að við megum ekki
lýsa sama klasa margoft. En til að losna við þetta vesen, að þá eru settar upp þessar stýringar. Og þetta þýðir í rauninni bara það að sem sagt í rauninni ef þegar þýðandi fer á stað og þá kemur á þessu skipun hérna if end if hringur há og þá erum að segja ef að það ekki til eitthvað merki við getum bara lítið á þetta sem eitthvað svona merki ef að merkið hringur há ekki til þá held ég áfram annars ef það til að þá hoppa ég yfir þetta og fer niður þetta endif sem hann neðst þannig að ef að merki ekki til fyrsta sinn sem hann kemur í þetta þá ekki búa til þetta merki hringur há þannig að ef merki ekki til þá heldur hann áfram og að næsta sem hann gerir að hann býr til þetta merki hringur há þannig að næst þegar hann kemur í þetta að þá merki til og þá mynd hann hoppa yfir þetta og þá lendir hann ekki því að reyna tví þýða sama klasa og þetta yfirleitt þessi forritarumhverfi sem við erum með við gætum gert þetta frá sem þegar við erum að búa til hennan þessa skrá sem heitir hringur.h þá getum við gert þetta allt frá byrjun sjálf gert þetta bara til þessi notepad og eitthvað þvíinlíkt og erum svo nota eitthvað þýðanda á linkar sem að þýðar þetta saman og linkar þetta þá verðum við að setja þetta inn en yfirleitt þegar við erum með svona forritunar umhverfi eins og til dæmis CodeBlocks eða eitthvað annað þá yfirleitt þegar maður bætir við nýjum klasa þá er þetta sett inn fyrir mann þannig að við þurfum kannski ekki að hafa mikla ágjör þín ef að bara vita það við setjum þá þetta klass hérna fyrir neðan þetta hérna fattu eitthvað með ræða spurningar þetta ok, þá er ég búin að setja upp klassa yfirlýsinguna inn í þessa háskrá háskráin inni sem sagt inni heldur þá sem sagt allt það sem að notandinn þarf að nota í rauninni eða ekki hann og reyndar sem pínulítið svona þá að segja veikleiki í hugmyndafræðina bak við þetta að hugmyndafræðin þetta að háskráin inniheldur bara það sem notandinn þarf að sjá í rauninni þarf hann ekki að sjá þessa privately hérna private þetta hér hann ætti ekki að sjá það þannig að hann fer ekki alveg þeir fara ekki í hugmyndafræðina alveg til enda en ok, þá erum við búin að útbúa þessa háskrá hérna þá skulum við fara og búa til CPP-skrána sem að inniheldur útfæsluna á föllunum sem er runni það sem að notandinn þarf ekki að nota ef ég skoða CPP-skrána hérna þá var hann búin að setja upp hvað drögað konstruktor eða ekki útfæslu fyrir konstruktor eða smiðin og ef við hefðum valið að nota copy konstruktor og eitthvað fleira þá hefðum sett svona drögað því hér sem við getum svo bara bætt sjálf en ok, við vorum búin að þessu þannig ég ætla bara að taka hérna núna þá útfæslunar hér byrja ég að útfæra föllin í þessum klasa ring þannig ég tek þær bara og kópera þær eða köttar, ég ætla að fara með nú bara orðið hérna strýpa main forriti eftir í þessu það sem heitir main og ég ætla að fara í ringu.cpp og þar ætla ég að setja útfæslunar á sem föllum svona þá ég búin að búa til cpp skrána það sem við eigum hins vegar eftir að gera að það að vísa í fyrsta lagi að ef ég fer núna aftur í main forritið að þá þið sjáum við þarna til dæmis þarna stendur include IOManip að því við erum að nota þetta sem heitir IOManip þarna library að það þarf að vísa í það við þurfum líka að vísa í svona klasa í mainforritinu þá þurfum við að vísa í þennan segja hérna hvar þetta hérna þessi klasi hringur skilgreindur við þurfum að vísa í sem sagt háskrána þannig að við þurfum að bæta við til þess að þó þetta sé hérna í sama projekti þá þurfum við samt í mainforritan að vísa í háskrána til að vísa í skilgreininguna þessu með því að segja eða include hana með því að segja þá include og já við myndum kannski halda þetta að segja þá hérna ringur.h svona sem að ef að það svona þríklofi eða hvað við köllum þetta goggur sem utan vísunina það segir að þetta sé hluti í raunina kerfinu, það sem að C++ er sett upp. En við viljum segja að þetta er bara hluti af því sem að við höfum verið að gera fyrir utan kerfið ef við getum orðað þannig og þá nota gæsalöpp. Þannig að hér myndum við segja include þá gæsalöpp ringur.h hér
og gæsileg blokast. Og hérna, þá erum við búin að vísa í þennan hringglasa hérna. Þannig hún ætti að þekkja þetta hér. Hérna, ok, þannig að það þarf alltaf að vísa í háskrána þar sem við erum að nota hana. Og við þurfum líka að vísa í háskrána í CPP-skráni. En yfirleitt gera forritun umhverju það fyrir okkur. Ef við skoðum hérna, hér er það sem ég kópiraði inn. Ég kópiraði bara inn hérna, hún var búin að bæta því fyrir okkur inn. Þannig að við þurfum ekki að gera það. En ef við erum í einhverju forritun umhverju sem gerir þetta ekki fyrir okkur, þá þurftum við að bæta því inn. Þannig að við þurfum í fyrsta lagi að setja vísa í háskrána þar sem við á. Í main forritinu og í CPP-skráni þurfum við að vísa í háskrána. Nú, hérna, eins, ef að, til dæmis, ef við erum að nota eitthvað hérna sem að við erum búin að include setningarnar í main forritinu, það er ná ekki inn í klasan. Þannig að hér, ef við erum að nota eitthvað include hér í þessu, þá þurfum við að hafa það hérna inn í CPP-skráni. Og ef við bara skoðum hennan kóða, hvað er, hérna er til dæmis með CIN og CIOUT, það er í IOSTREAM. Þá þarf ég að segja hér uppi include IOSTREAM. Þannig að hér þyrfti að koma include IOSTREAM. Og hvað, using namespace std. Svona. Er eitthvað fleira sem við erum að vísa í hérna? Hérna pi, konstantin pi, hann var skilgreindur hann uppi. Fyrst ég fór að ná í það, sjáum við hvað skilgreindur, já hann er hér. Þetta hefur runnið heima í, eða ekki, í CPP-skráni. Við erum ekki að nota pi hérna, við erum að nota í CPP-skráni. Þannig ég ætla að taka það hérna og setja í CPP-skrána. Við hefðum geta sett þetta sem hluta af klasanum að skilgreina konstantinn. Ég ætla nú bara að hafa þetta svona hérna núna. Svona. Og þetta IOManip sem ég vísað í, það var út af því að hér hefur með þetta sett við hér. Þannig að það þarf að taka það úr, við erum ekki að nota það í mainskráni, þannig að þetta hérna include IOManip, það hefði átt að fara í CPP-skrána. Svona. Það ég veit ekki, skulum bara prófa hvort þetta sé, ég held að þetta sé komið, skulum sjá. Prófum að þýða þetta, build, er hún ennþá að builda, er hún svona lengi hérna? Var ég búinn að builda þaðan, ok, ha, ætla að prófa að keyra þetta, jú það keyristu. Þannig að ég hef búin að í rauninni að setja þetta upp eins og þetta á að vera. Hvað erum við búin að gera? Við erum bara búin að gera hringur klassinn að sér einingu. Þannig að núna á ég þetta sem sér einingu sem sér háskrá og sér CPP-skrá. Nú get ég farið að búið til nýtt forrit, eitthvað nýtt main forrit og vísa bara í þessa háskrá þannig að sett h og hringur.cpp á sama director í því forriti. Og eða við getum líka haft vísanir, við ætlum svo sem að geta velt okkur upp á því núna. Hérna, við erum bara búin að setja þetta sem sér einingu, þannig ég get alltaf sagt include ringur.h í einhverju mainforriti og þá bara hef ég þennan klasa til umræða. Við gætum líka að nota svona aðskilda þýðingu, til dæmis það sem við vorum að búa til föllin, sem að voru ekki hluta klasaföllunum, heldur static föll. Við gætum líka að nota sett þau öll inn í inn í skrá. Tekið yfirlýsingar hluta fallana sem við tókum fyrst, sett þana inn í einhverja háskrá, tekið svo útfærslur á föllunum, sett inn í einhverja CPP-skrá og vísa þá bara í þetta library með þessum föllum. Við höfum til dæmis í lánaklassanum sem þið skiluðu, það voru einhver þrjú föll sem voru einhver reikniföll fyrir lán
kannski hefðu átt einhver 5 eða 10 föll í viðbót ef við höfum verið að gera eitthvað voða flottan lánaklassa eða lánaföll þá hefðu við getað tekið svona lánaföll sett í einhvern library og svo getur bara vísað í þessu 20 lánaföll á einu stað. Þá myndum við setja yfirlýsingunum sér í háskrána og útfærslunum föllunum í CPP-skrána. Spurningar um þetta? Ef ég þá að reyna að fara yfir hvað ég búinn að gera yfirlýsingahlutin fór í háskrána útfærslunar fær í CPP-skrána í fyrsta lagi í öðru lagi í main forritinu þá þurfum við að vísa í háskrána með því að segja include og þið notið gæsalappir en ekki þríklofa í CPP-skráni þurfum við líka að vísa í háskrána segja include Og svo í þriðja lagi þurfum við í CPP-skráni ef það verið að vísa í einhver library sem er vísað sett, bara í CPP-skráni þá þurfum við að vísa í þau þar. Þá er það rauninni komið heldur.